Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, pada pagi ini rumah yang pertama kita ziarahi adalah rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam sebuah hadis kudusi, sesungguhnya rumahku di bumi adalah masjid. Orang-orang yang memakmurkannya adalah pegawai-pegawaiku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tajuk khutbah kita pada hari ini adalah Aidil Fitri, satu kemenangan besar untuk umat Islam. Kemenangan yang dituntut itu adalah untuk melahirkan umat-umat yang tetap mengingati Allah, yang tetap menunjukkan ketawaduan diri kepada Allah. Sebabnya orang-orang yang telah mengingat Allah, menjadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala nomor satu dalam hidupnya, bahawa sesungguhnya mengingati Allah itu manusia semua jiwanya akan tenang, tenteram, saudara-saudara. Sebaliknya, orang yang berpaling daripada mengingatiku, orang itu akan diberikan kehidupan yang sangat sempit dan hina. Dan nanti di hari kiamat akan dikumpulkan dengan orang-orang yang buta. Dan begitu jugalah pada hari ini kamu tidak akan diingati ataupun dilupakan. Saudara-saudara, peringatan amaran Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya menjadikan kita semakin rindu dan semakin terasa betapa sebenarnya ruginya berpisah dengan Ramadan. Sehingga pada setiap siang hari Ramadan itu tidak dibenarkan setiap umat Islam yang mukallaf dan diberati ataupun dituntut syarat untuk menunaikan tanggung jawab ini, untuk makan dan minum, melatih diri kita, melatih jiwa kita, melatih nurani serta hati sanubari kita untuk menjadi orang-orang yang benar-benar mengingati dan melihat betapa besarnya keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah berfirman dalam hadis kudusi, puasa hambaku itu adalah untukku. Tidak ditentukan ganjarannya 10 atau 70. Tetapi puasa hambaku itu adalah untukku, dan aku akan berikan pahala untuknya mengikut kadar keikhlasannya. Bila mana kita berpegang kepada syariat Islam, kepada sunnatullah, kepada kitab suci Al-Quran yang telah kita baca, kita tadaruskan sepanjang Ramadan, saudara-saudara, ini adalah menjadi satu isyarat pasti bahwa umat itu telah menang, berjaya mentadbir semula, mengurus jiwa, mengurus minda dan panca indera, untuk mempersembahkan segalanya patuh, sujud, dan menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada satu ketika dahulu, seorang Perdana Menteri Britain memegang Al-Quran di Parlemen Britain dan berkata kepada semua jamaah parlemennya, sekiranya buku ini dengan memegang Al-Quran di tangannya terus menjadi pegangan kepada umat Islam, maka selagi itulah Barat tidak akan dapat untuk mengalahkan umat Islam. Kitab Al-Quran ini perlu dipisahkan daripada umat Islam seluruhnya. Rancangan Barat ini telah bermula daripada 10 atau hampir 14 tahun yang lalu. Diisytiharkan secara terang-terangan yang mereka tidak mahu umat Islam membaca Al-Quran. Hadis Rasulullah mengatakan, orang-orang yang tidak ada dalam anggota dan rongga badannya satu ayat pun daripada Al-Quran, roh Al-Quran, orang itu sama seperti rumah kosong yang sering dan senang dimasuki oleh semua makhluk, sama ada makhluk halus ataupun kasar, budaya yang kotor ataupun budaya yang songsang. Sehingga ini adalah menjadi satu matlamat dan agenda Barat, saudara-saudara.
Untung alhamdulillah kita ada Ramadan. Dengan Ramadan itu membuat kita semakin ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin merasakan bahwa apa yang kita lakukan, mana yang benar, mana yang salah. Syekh Yahya Muhammad Ilyas menulis bahwa pada suatu ketika Raja Perancis yang ke-9 dan berucap di hadapan rakyatnya, di dalam mengalahkan umat Islam tidak boleh menggunakan senjata dan perang. Karena terbukti kita telah tewas sejak ratusan tahun yang lalu. Kita tidak akan boleh untuk mengalahkan mereka. Maka apa yang perlu kita buat supaya mereka kalah dan ranap? Katanya, perangilah akidahnya supaya umat Islam itu roboh dan tinggalkan agamanya. Di negara kita, bukan hanya di Semenanjung Malaysia, termasuk Sabah dan Sarawak, terdapat segolongan kaum Kristen, orang-orang yang coba untuk mencari dan berdakwah kepada orang-orang Islam yang sama ada mereka di pusat-pusat pelacuran, kawasan orang-orang pedalaman yang tidak dapat dakwah ke sana untuk memberikan pertolongan, kemudahan, bersimbolkan kemanusiaan, bertujuan untuk mengkafirkan. Hati-hati saudara-saudara. Dan ini sedang berjalan tanpa kita sadari. Maka umat Islam di seluruh negara, di seluruh negeri, saudara-saudara, mari kita berhati-hati. Apalagi yang paling utama, menjaga zuriat kita, menjaga anak-anak kita supaya tetap berpegang kepada tali Allah Subhanahu wa ta'ala, berpegang kepada akidah dan sunnatullah, berpegang kepada kalimah la ilaha illallah. Dan mana Michael Hart menulis 100 tokoh pemimpin dunia yang mengisytiharkan bahwa Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah diletak dalam urutan nomor 1. Bahwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia dan pemimpin yang mampu menggabungkan kepentingan dunia dan akhirat dalam kepemimpinan baginda. Kif Rasulullah memimpin umat ini menggunakan siddiq, amanah, tabligh dan fatanah. Perhatikan Rasulullah. Makanya orang-orang semua menjadi gerun. Sama ada musuh atau juga lawan. Lawan atau juga kawan. Semua kagum dengan kepimpinan, kehebatan. Karena dia pemimpin yang benar, tidak pernah berbohong. Pemimpin yang benar, tidak pernah menipu. Pemimpin yang amanah, tidak pernah pecah amanah. Pemimpin yang amanah, yang melaksanakan tanggung jawab dengan sebaiknya. Tidak pernah Nabi berkhutbah, khutbah di Hajjatul Wada. Masihkah ada umat semua tugas dan tanggung jawab yang belum saya selesaikan? Baginda Nabi nak membersihkan diri. Kalau masih ada hati rakyat yang luka, hati umat yang pilu dan tergaris, kalau masih ada ayat yang belum disampaikan, kalau masih ada tanggung jawab yang belum dikerjakan. Saudara-saudara, inilah memberikan satu peringatan kepada kita, bakal dan pemimpin bumi hari ini. Jadilah seperti Rasulullah, tabligh dan fatanah, kecerdikan. Memimpin perlu cerdik. Tidak akan selamat umat bila mana pemimpinnya bodoh, jahil. Makanya penguasaan ilmu pengetahuan, strategi dan kepemimpinan, kekuatan dan kebesaran minda dan akal adalah menjadi syarat masyru' untuk menjadi pemimpin kepada umat Islam, saudara-saudara. Dengan personality yang penuh dengan kekuatan itu, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berjaya memimpin dunia, dikagumi oleh dunia. Maka perlu kita sebagai umat Islam melihat ini menjadi satu tauladan. Sehingga pernah baginda satu ketika bertanya kepada umatnya, tahukah kamu siapa yang paling hebat daripada umatku? Nabi menjawab, orang yang paling aku rindui, mereka adalah tabi'in, orang-orang yang menjadi pengikutku. Mereka datang setelahku,
tak pernah menatap wajahku, tak pernah melihat berlakunya wahyu turun, tak pernah melihat mukjizat, tetapi mereka beriman denganku. Saudara-saudara, berkat amalan Ramadan, solatlah malam, sembahyang malam menjadi satu kekuatan kepada kita sebagai umat muslimin. Antara yang akan pertama dicabut oleh Allah daripada bumi adalah sembahyang tahajud dan duha, saudara-saudara, sebelum atau menjelang kiamatnya dunia ini. Rasulullah pernah mengingatkan, ada 3 perkara yang membuat umat ini jadi binasa. Yang pertama adalah keinginan yang berlebihan, mencari keinginan dengan semua cara, hawa nafsu yang ditaati sampai dia lupa diri. Puasa Ramadan yang telah membimbing kita selama sebulan adalah telah melatih nafsu kita, mengubah sikap dan juga tingkah laku kita, untuk membuat kita takut kepada Allah, untuk semakin banyak beribadah, menyampaikan sedekah, membantu orang lain, meningkatkan ukhuwah, persaudaraan satu sama lain, hubungkan silaturahim. Jangan ada fitnah, jangan ada dengki, jangan ada khianat lagi. Ikhlaskan diri. Orang yang pertama berjabat tangan dan menghulur tangan, dia jauh lebih mulia daripada orang yang menerimanya. Bila mana orang meminta maaf kepada orang yang pernah bersalah atau seterusnya, lalu dia tidak memaafkannya, saudara, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, 3 hari tidak bertegur sapa antara seorang Islam, orang itu dikategorikan orang kafir di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia salat, walaupun dia zakat, walaupun dia bersedekah, tapi hatinya bengkak dan sangat besar, maka orang-orang ini adalah orang yang tidak akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 4 perkara yang membuat manusia diiktiraf menjadi orang yang bahagia di dunia dan akhirat. Yang pertama sekali adalah qalban syakira, seseorang hamba Allah yang mempunyai jiwa yang bersyukur, hati yang qanaah, merasakan syukur atas apa jua nikmat yang telah diberikan kepadanya. Walisanan zakira, yang kedua, lidah yang tetap berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Tak kira hujan panas, di rumah atau juga di bandaraya, di kota atau juga di desa, mereka bertasbih, mereka bertahmid, mereka bertahlil, mengucap dan mengagungkan kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wa badanan sabira, orang-orang yang mempunyai anggota badan yang sabar, sabar menunaikan perintah Allah, sabar untuk melakukan apa jua yang telah diarahkan. Yang keempat, wa zaujatan salihah, anak wanita-wanita salihah, istri-istri yang salihah, bila mana telah dimiliki oleh seorang suami. Yang 4 ini adalah menjadi satu ciri dan tanda yang jelas bahawa orang-orang yang seperti ini akan mendapat kebahagiaan dan saadah di dunia serta saadah di akhirat. Maafkan kesalahan kami dan kedua ibu bapa kami, anak-anak dan keluarga kami. Ya Allah, ya Malikal Mulk, ya Dzal Jalali wal Ikram. Wahai Tuhan yang menguasai segala isi bumi, segala isi langit, hamba-hamba ini menadahkan tangan memohon kepadamu. Karuniakan kepada kami ya Allah ketakwaan, karuniakan kepada kami ya Allah kekuatan akidah dan iman. Hidupkanlah kami ya Allah dalam Islam, hidupkanlah kami ya Allah dalam iman. Pelihara ya Allah anak-anak kami daripada segala angkara murka dan bencana. Lindungi anak-anak kami daripada segala pengaruh akhlak budaya yang kotor. Ya Allah, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, Tuhan yang Maha Agung, berikan kekuatan, berikan kemenangan, berikan kejayaan kepada kaum muslimin. Hancurkan segala kekuatan orang kafir. Hancurkan ya Allah segala usaha orang kafir. Berikan kami senjata akidah yang kokoh. Jadikan kami bersatu padu untuk mendapatkan jalan kemenangan di sisimu. Jadikan kami ya Allah menghidupkan rumah-rumahmu. Jadikan kami orang-orang yang sujud tetap sentiasa kepadamu.